Rekangor history ókkol ar Lekangor alamdar ókkol, ar ziín niki Rekangor kobbi ókkol, iín óilde ar ziín niki Rekangor rohsum ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Shakir, ibá RRG channel Rohingyar hóbor. RRG channel or torfóttu onoráre estokbal gorá zar. Aijja cómbar, 6 tarík, 7 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde, Afganistan bade héndilla Bormar military uddá ar ziín niki héndilla zalem Mog bagi asé, inor dormiyanor mazé lorai óiyore Bormar military ziín niki janta military asé, hín uçí zon fore. Ziín niki Arkan State 17 foijjonto cóor asé, hín uçí to 14 foijjonto ziín niki cóor asé, 14 foijjonto cóor asé. Ziín niki zalem Mog bagi asé, inor átor mazé asé, ehón tará hókumot solar. Ar ziín niki 14 cóoror mazé Mog bagi hókumot solar, hínor mazé zibá niki héndilla Bormar new curriculum zere 12 mazé asé, ibá asé. Héndilla samne zibá niki 2026 to 2027 mazé fonna cúru goríbo, ibá mazé grade 12 mazé zibá asé, ibá asé. Héndilla Rekan báca loi aró fora buli asé, ziín niki Rekanor alamdar ókkol asé. Ítarar torfóttu hoiyé. Aró ítarar torfóttu hoódde, ziín niki héndilla Rekan báca loi aró memandare fora buli mazé ziín niki héndilla Rekangor history ókkol ar Lekangor alamdar ókkol, ar ziín niki héndilla Rekangor kobbi ókkol, iín óilde ar ziín niki Rekangor rohsum ókkol, héndilla Mogor rohsum ókkol óilde di dibo buli aró hoiyé. Ar zibá niki héndilla grade 12 mazé memanda foraibo, híbabe uggúa héndilla Bormese héndilla ziín niki Rekan báca asé, ibár mazé foraibo. Ar fañswá subject asé héndilla, ziín niki age foraito héndilla mutabek foraibo de híyan asé, report mutabek zanai di. Yar bador hóbor óilde, goto hailla héndilla 5 taríkka dinor 12:30 bazar di héndilla beca beci Bangladecor torfór mazé zor dobe onor zoriya ziín niki héndilla Rohingya refugee ókkol asé, inor asé beca beci gór bari ókkol asé. Héndilla hala hañsar mazé asé, indi undi di híyan bade héndilla. Ziín niki héndilla hala hañsar mazé gura fuain asé, indi asé beca beci asé, héndilla zor ma baic asé, héndilla dahá za. Hás gorí zibá niki héndilla kemfor station mazé goto hailla uggúa notun asé, héndilla Rohingyar fua asé, héndilla zor mazé, zoror faniye bácai loi zai asé, héndilla mori giyé de híyan zanai giyé. Aró héndilla zibá niki héndilla zor boiyar cúru óiye, ibá asé héndilla zor dobe ar taf beci onor zoriya ziyán niki héndilla Bangladecor doriya asé, híyanottú asé héndilla, ziín niki India asé, India híkka muk diyar héndilla tuan uzu fala zaibo hoódde héndilla report mutabek zanai giyé. Ar zibá niki héndilla tuan óibo ar ibá asé héndilla Bormar asé aikka fot ziyán niki doriya asé, híyanottú asé héndilla Indiar uzu asé muk diyé de híyan zanai giyé. Ar zibá niki héndilla cóño mikká tuan óibo buli hoór ibá asé gondaye 35 mail ttu 40 mail foijjonto baibo hoódde híyan report mutabek zanai giyé. Yar bador hóbor, uggúa Rohingya juan fua, zibár nam niki Abdul Hafez. Ar fua ibá táke de kemp 15 mazé. Ar fua ibá asé héndilla ma bafottú azi giyé de kessú din foijjonto. Ar kessú din foijjonto óiye asé fua ibá asé ehón asé. Goto hailla 5 taríkka fua ibár mora body fai hoódde híyan report mutabek zanai giyé. Ar fua ibár mora body híyan asé ziyán niki Bangladecor Cox's Bazar Sodor Hospital asé, híyanor mazé loi giyé. Ar fua ibáre hono maijjé hono no mare, yián asé ehón investigation gorí sádde, híyan asé zanai giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, onorá buzí faijjó buli acá gorí. Video sai de híyanolla buli onorá RRG channel or torfóttu beca beci cúkuriya. Video re share goijjó ar RRG channel ore subscribe goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.